Сягоння неяк сэрца трасецца, як бы хто гузнячоўку перапужаў. Ой, мо гэта песня вінавата. Далі, панначкі, я ніяк сама з сабой не магу да ладу прыйсці. А ну, на шчасце, зачну другую. Якую ж бы тут? Ага, вось гэту. А у бару бару ягодки беру сама, не знаю кому. А ці сватику, ці братику, ці милому другу. Чаму ж не прыйшоў, ды не прыехаў, тады, як я чакаў. Не, нешта не цікава на сэрцы. І чаго яму, бедненькаму, не стае? Ну, проста хоць збірай манаткі да ідзі прочкі з хаткі. Ой, хаця б толькі той прыйшоў, каго так хочацца сягоння пабачыць. Цямнее, цямнее, ночка набліжаецца, яго як няма, так і няма. А шчыра абяцаўся сёння прыйсці. І што гэта тата да яго мае? Таго часу, як даведаўся, што ён на мяне мілым вокам паглядае, дык усё роўна, як чорная кошка між імі перабегла. Ну, але нічога, тата сваё, а я сваё. Паглядзім, чый верх будзе, таткаў ці мой. Казаў жа, казаў, прыйдзі, каб там і ліха гарэла. Кажа, трэба нам сякую ці такую зрабіць пастанову. Мы, кажа, не дзеці, маем свой розум, можам сабой пакіравацца. Толькі ты, кажа, Паўлінка, павінна на гэта прыстаць, канешне, бо іначай згінем, як рудыя мышы. Паўліначка, Паўлінка, можна? Добры вечар, яснепекнай пані Паўлінцы. Добры вечар, яснепекнаму пану Якіму. Золаца мой ненаглядны. А што, прачакалася трошкі мяне ненавісніка. А ці ўсе дома, Паўлін? Памалу, памалу, усе дома, усе дома. Толькі ў Якімкі не ўсе дома, бо поначы ходзіць да маладых дзяўчат. Пазваленне ёсць, так позна прыходзіць. Ёсць моя сакатушка, шчабятушка. Кажы толькі хутчэй, тата твой дома ці не? Ну, сама ж ведаеш, якая ў нас з ім страшэнная любасць. Смелы будь, як у Бога за прышчкам. А ды вось табе тое, што абяцаў, Паўліначка. Трымай. Горький. Буревестник. Над седой равниной море. На, читай. Над седой равниной море ветер тучи собирает. Буревестник с криком реет, черной молнии подобный. Как стрела пронзает тучу, пену волн крылом срывает, ветер воет, гром грохочет, буря. Скоро грянет буря, пусть сильнее грянет буря. Пусть сильнее грянет буря, Якимочка, як хороше. Паўлінка, так дома нікога няма. Паехалі абое на торг. І, пэўна, позна вернуцца, бо маюць трохі сяго таго да прадання, маняцца сякія такія зрабіць пакупкі. Бачыш, а заўтра мае быць трохі гасцей з кірмашу. Дык значыць, тым кшталтам вечарынка будзе. Так, вечарынка быць то будзе, але не ўсе на ёй будуць. Эх, Паўлінка, возьму на злосць ды прыйду, а? Ну што яны са мною зробяць, Паўліначка, а? Ой, зрабіць яны з табой нічога не Ну. зробяць, але ж і ты сам нічога не зробіш, а толькі пераробіш. А ці дазволіць мне яснапекная пана Паўлінка закурыць пры ёй? Ого! Сколь такая делікатність, калі дзяўчыны рукам дае волі без пытання, як папіроску закурыць, дык пазваленне просіць. А вось не дазваляе пазволіць. А я закурю! А я не дам! А я не дам! Ну стой, Паўліначка! Паўліначка, годзе, годзе, Паўліначка! Болей нічому без твайго дазволу даваць волі не буду. Ну, а калі так, то згода. Паўлінка. О-о-о-о-о! О-о-о-о! Ці пан Якім забыўся, як я забуся? Слухай, міленькая, мне трэба з табою сур'ёзна пагаварыць. Я даю гэтай сур'ёзнасці. Перш-наперш будзеце, я люблю, пасля ці вельмі моцна, пасля ці гатова я ўсё чысценька зрабіць, як Якімка захоча, а там і паехала, як на непадмазаных калёсах. Ну ці ж няпраўда? Праўда, Паўліначка. Праўда, думаю, праўда, але усяму мусіць быць канец, Паўлінка. Ну дык слухаем, вашэці. А можа, якую новую песеньку нам спеце? Адно толькі з умовай, або надта вясёлую-вясёлую, каб аж лявоніху захацелася ісці, або такую сумна-сумненькую, што выслухаўшы яе раз, два, ды і пухтэль увір галавой. Паўлінка, ну гэта ад цябе будзе залежаць, сонейка маё яснае. Як ты захочаш, такая песенька і выйдзе. Або вясёлая, радасная, як гэта неба яснае. Або сумная, гаротная, як асеннія хмары над гэтай зямелькай чорнай. Плыве рэчачка далінка, рыбак шмат у ей. Пакахай мяне, дзяўчынка, як рыбку ручэй. Без вадзіцы ніколі б рыбкі не жылі. Без кахання, шчасця, долі няма на зямлі. Разам будзем жыць у хатцы, разам песні пець, раем будзе свет здавацца, ўсё праўдаю яснець. Жыццё будзе слацца кветкай, сонцам заблішчыць, гэй, долі горкай гэткай слёз не будзем ліць. Пакахай мяне, дзяўчынка, усяей душой не дай жалю марнавацца. Сэрца супакой, Паўліначка. Ну дакуль жа ўсё гэта будзе цягнуцца, ну? Дакуль як сухавей сушыць, мучыць нас будзе. Толькі не нас, а мяне трэба казаць, бо мне дужа добра і весела. І так лёгка, лёгонька на сэрцы, што... Паўлінка. Ой, ну маўчу, маўчу ж, як немая рыба. Паўліначка, а калі ўжо настане тая часіна, якая нас злучыць навекі, мы ўжо ніколі не расстанемся, Паўліначка. Не святаю ніколі. Вельмі ўжо татка мой заеўся на цябе з таго часу, я так даведаўся, што мы з табой злюбіліся. На без таткі гэты інтэрас наладзіць будзе вельмі трудна. Трудна-то оно трудно, Паўлінка. Але няма такога злога, каб не выйшла на добрае. Ну а што б, калі мы з табой, прымерам, зрабілі так? Выбралі падхадзячую часіну. Ну, калі стары твой будзе не ў злосці. Узяліся за рукі, падышлі да яго, ухленчылі і сказалі: так і так. Я люблю Паўлінку, а я люблю Якімку. Так што жыцця нам аднаму без аднаго нямашака, так што супакойце нашы сэрцайкі і дайце пазваленне ўзяць ды пажаніцца. Ой, не туды, мой ты дурненькі, Якімка, паехаў, едзеш гэтак унераз, што ні ўзад, ні ўперад. Ну, каб гэта яшчэ толькі з мамкай. То яна сяк так, але ж старым дык чыстая бяда, настоящее ж гора. На парог, кажа, каб не важыўся паказвацца, галаву, кажа, сякерай пашчапаю, ну і рабі з ім, што хочаш. Ну так-то, ну так, Паўліначка. Но я ўсё-такі надзеі не трачу. Ну, быў жа час, ён мяне любіў. І ў бядзе то тады, то сяды дапамагаў жа, Паўліна. Быў час, Ну. але вадой сплыў. Памагаў, пакуль не ўбачыў, што трэба і дачкой дапамагчы. А як да гэтага стала даходзіць? Ну, вось і адазвалася ў ім шляхоцкая фанабэрыя. Другую песню цяпер пяе. Нож точыць. Востры нож точыць родны мой татка на таго, каго сам калісьці любіў, і каго я палюбіла. І навекі вечна любіць буду. Паўлінка. О-о-о! І зноў забыўся, як я завуся. Слухай, міленькая, а ці надумалася ты зрабіць тое, аб што я цябе надоечы прасіў? Іншага выхаду для нас нямашака, Паўліначка. Ну, старыя пазлуюцца, пазлуюцца і адпусцяцца, ну, ведама ж, бацькоўскія сэрцы, Паўліначка. А я табе, прызнацца, ўжо і з папом гаварыў. Ён заўтра прыязджае ў Міхалішкі імшу адпраўляць і заначуе ў ваколіцы. Мы да яго раз-два і гатова, Паўліначка. Ну, Ну, думаць, да я думала, але неяк страшна. Ну, можа, было б лепей, каб яшчэ трохі пачакаць. Пачакай. Паўлінка, мы так усю сваю маладосць пачаканкамі перачакаем. Ну, што, калі Не зловіць? зловіць, не зловіць, міленькая. Заўтра ў вас вечарынка, так? Пасля вечарынкі ўсе будуць спаць так моцна. Ну, з гарматаў страляй, ніхто нічога не пачуе. Я ўсё акуратненька прыгатую, ты збярэш, што найпатрэбнейшае. І там праз момант ты мая навекі вечная, Паўліначка. Ну, не я твая, а ты мой навекі вечны. Хай будзе так, як Сора казала, Паўліначка. Ну так што? Згода, Паўлінка. Ну, згода, згода, да заўтрашняга дня, там пабачым. І даўно так трэба было казаць, кветачка ты мая майская. Заўтра, як толькі ўсе паўлягаюцца, я цябе ў садочку пад акенцам чакаю. Ты акенца адчыніш. Лахі пад пахі і скакель праз акно, як пятух. А я... Гэта ты як пятух. А я? А ты як курыца, Паўліначка. Ну, не курыца. А як зязюлька. Як зязюлька, фыры, а пятух, цап, а поп крапілам пырсь, пырсь, а там, Паўліначка. А там прыйшоў на вяселле наш сваток, павязаўшы крыжам рушнічок. Ой, казалі, сват наш вельмі харош, а ў свата доўгі буслаў нож. Ой, Паўліначка, каб так усё жыццё ды кожную мінутачку. Ну, разласуўся, а скому нагоніш, пакуль ахвоты спаглоніш? Едзе твой. Ой, ці не едуць толькі гэта нашы з торгу. Такі ж нехта едзе, Паўлінка. Ой, трэба ўжо табе, Якімка, рабіць. Нічога не парадзіш, прыйдзецца. О, гэтыя бацькі, Паўліначка. Ну чаму гэта не родзяцца на свет дочкі ды без бацькоў, а, Паўліначка? Ой, чуць не забылася. Ці прынёс мне тое, што абяцаў? Прынёс. Вось ты маеш. Ой, вось дык добра. Замест аднаго маю ўжо двух. Аднаго, што сам ходзіць да дзяўчат і рукам волю дае, а другога, што трэба насіць за пазух. О, ты кветачка мая майская. Ну, петушок, не гарачыся, паспееш з козамі на торг. Марш дадому. Раз. Два. Тры. Пайшоў мілы лужка, лужка, а мілая. Помні, Паўліначка, заўтра. Паўлінка, ку-ку. Ку-ку-ку. А што? Смачна, цёпленька, каля самага сэрціка дзявочага. Пэўна, чуеш, як яно, бедненькае, трапечацца. Але не, яшчэ трохі порана. Вось паслязаўтра іншая рэч. А цяпер пасядзі-ка ты, саколік, за абразікам. Седзячы гэтак у Бога за плячыма, менш будзеш мець грэшных думак у галаве, чым цяпісцючыся тут у маладой дзяўчыны. Ой, дачушка ты мая. Як ты тут паглядзіш на мяне. Давай. Мусіць, хочаш, мілая. Не заедем, не зайдем, корчмы не минаем. Не заедем, не зайдем, там не погуляем. Не заедем, не зайдем, там не погуляем. Ой, не смяшы ты людзей. Калі падпіў, так ляж спаць. Маўчы, баба, ты, каханенькая і родненькая, нічога не разбіраеш. Валасы доўгія, розум такусенькі хваціць. А? Ай-яй-яй. Ай, там на горе мужик жалко яре, а другая подбегает за правишкой. Ой, гнілая качарыжка. Мо яшчэ чаго захочацца. Где ты, баба, молотила, баба Так, подсевала? ідзіце ўжо. Вось лепей раздзявайцеся, да можа чаго з'есці. О, а можа, гэта добра, каб там кіслай да гарачай капусты. Скіну курку, скіну. Ой, мамка, дастаньце з куфра настольніка, я прынясу вам з'есці. Нясі, Ой, дачушка. Нясі, нясі, нясі. Сцяпан, Давай. а з кім? Ой, там на горе. Ну, памаўчы, памаўчы. З кім? Скіну мурку, скіну, вот это на. Памаўчы. З Где кім? ты, баба, молотила? З кім ты гэта намурзаўся? Ой, намурзаўся. Я і з тым, я і з сім, а ты, каханенькая і родненькая, згадай, з кім. А, немар цябе ведае, з кім. Ой, ты ж не казаў, што ў цябе тут Ну. хлёпак не хапае. Але слухай, Ну. з зяцем. Зяцем? Так, каханенькая і родненькая. Хто сватам, хто сваццей. А як Сцяпан Крыніцкі, дык з родным зяцем вось я. Ой, такі праўду людзі кажуць. Што кажуць? Што гарэлка людзей з поля зводзіць. Калі ж ты паспеў яго нажыць, а? Дачка яшчэ замуж не выйшла, бацька ўжо зяця мае. Калі не маю цяпер, то буду мець у чацвер. Але Ай. слухай, хадзі сюды. Хадзі сюды. Ой. Ён яшчэ толькі збіраецца падлабуніцца да нашай Паўлінкі. Ну, а каб слішчэй усё пайшло, дык перш мяне ён падмазваў. О, так ты б так і казаў. Я так і казаў. А хто ж гэта такі? Ой, хто такі быў? Пан! Пан Адольф Быкоўскі. Вось хто. Ой, Чаго? бо я думала, хто там такі? Тьфу, нічога людскага. Як? Толькі ездзіць і нюхае, якая дзяўчына больш прыданага мае. Сам голы, як У бізун. прыданы нюхай, бо нос мае. А ўсё-такі гэта для нас блін. Да яшчэ маслам падмазаны. Ён сам, каханенька і родненька, хваліўся, што яго гаспадарка у 100 раз лепшая за ўсіх тутэйшых гаспадароў. Так, за аднаго каня, кажа, заплаціў сёлета 300, о! На гэтым ж кані, кажа, заўтра к васпанству заеду з кірмашу. Дзе не едзем, дзе? А дзе яна? Хто? Ты, баба, не бачыў кніжкі, што я купіў сягоння? А як? Куды яна прапала? Пастушка над тваімі кніжкамі, вомо, прапіў з гэтым сваім зяцем. Прапіў, прапіў, прапіў. О. Вось яна. Каханенькая, родненькая. Ты не думай, што якую дрэнь выбраў сабе за зяця. Вот заўтра прыедзе, паглядзіш, дык адразу што другое забярэш. Адным словам, хлапец шляхоцкага заводу з рызыкай, з усякай далікатнасці, усё такое ось. А кім гэта, татка, гаворыце? Што мае ўсякую далікатнасць і ўсё такое? Скора састарышся, каханенькая, родненькая, як усё будзеш ведаць. Ну скажыце, татачка. Не села, не пала, захотела баба в сало. Ну скажыце. Ага, Ну скажыце. Ну, добра, калі табе так хочацца, так скажу. Гэта, каханенькая, Гэта, каханенькая. Да адчапіся ты ад мяне, ну. Гэта, каханенькая. Гэта, каханенькая, родненькая паніч. З усякай далікатнасцю і ўсё такое, мой зяць Паўліначка. Зяць? Так. Не, ён яшчэ не зусім зяць. Але скора на яго выкіруць сваім будзе. А як жа годнасць гэтага, што некалі татавым зяцем зробіцца? Ты гэты, пэўне ж таго некалі і бачыла. Бачыла. Адольф Быкоўш. О, Быкоўшчык! Быкоўскі, каханенькая, родненькая, Ну, Быкоўскі, вось. хіба татка для яго другой дачкі пастараецца, або самі з ім ажэніцеся, каб перарабіць яго з простага чалавека да на свайго зяця. А ты што, у мяне зломах? Зломак не зломак, але і за ламаку не пайду. А дзяга на што? На ўсё, толькі не на паганянку к замужству. Каханенькая, родненькая, яшчэ паглядзім, дзе каго пасадзім. Да еш ты лепей, чымся з пустога да ў парожняе пераліваць. Адчапіся. Калі прыедзе сватацца, тады тое і будзе. А татка, ведаеш, не сягоння, за каго я толькі пайду, альбо за нікога. За каго? За каго? За Якіма? Маўчы, гадаўка. Сцяпан. Мазгаўню з сякеры пашчапай, расказаў, каб гэтай шельмы і звання не было ў маёй хаце, каб яго імені не лічыў ніколі, гэтага недавятка, гэтага забастоўшчыка. Ты і не забывайся об этом, Хто каханенькая. дарэмшчыну нясе, ён нікому ніякай забастоўкі не рабіў і не Да робіць. чорт яго бяры, не тут успамінай, ці рабіў, ці не рабіў. Знаць і бачыць не хачу яго ў сваёй хаце, гэтага хамуйлу, гэтую плюгавсту. Маўчу. Ой, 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 ой. Паўліначка, дзеткі, прыбірай са стала. Ой. Дзе не, Даўно гэта, татка, сам з ім цалаваўся. Каханенькая, родненькая, ну не лезь в очи. А не думал, скажи тебе сходить за грани, выгоню. Ой, што ж вы, дзядзька, нарабілі? Адкупім, адкупім, адкупім. Пахвалёны ў хату. На векі векаў. Мае вы родненькія, гэта вы ўсё яшчэ з кірмаша гэтага едзеце? Глупства, собственно, пані добродію, кобыла заблудила. Сваціка туды-сюдыма. Ці ж гэты мачыляпа прыехаў калі ў сваім часе дамоў. Ён жа як рыснік, вот то туды, вот то сюды. Блытаецца па дарозе, всего гары ганы шукае. Твое бабское дело молчать. Я спрытный, я тонко понимаю. Павлиночка, Ой, сядайце, мае міленькія. Куды тут садиться, куды ноч на дворе? Кобыла за плотом. Паўвярсты дамоў асталося, гэты во начніца касавокая. Не вытрымаў, каб не нарабіць людзям уначы неспокойствие. Что там, сватенька, выспимся, дзякуй Богу, ночка не Петровой, Покровой. Покровы, халтурного выпьем. По ком? По миске. Ой, каб это сваток і нам даў гэтай сусовкі пасмактаць. Ці ж мы сваці паскрэпкі. Ого, гэтых свянцоных кропель дзядзька і канаючым б не даў, не то што. А молоденькая, березовой кашки не сходила. А што, свацейка, тудэма-сюдэма добрага куплялі на кірмашы? Ой, нічога цікавага. Праўда? У Ну, куфар палажы. Чуў, Хадзі, пакажу. сват? Чуў, сватчы, люди казалі. Не чуў, не было калі. А што? Да я, да я. Уже. Кажы, Свае. Ну, стаяць, няхай стаяць. Ну. Кажуць, француз на Барысаў ідзе. Ай, Па шапку і рукавіцы, што калісьці там заставіў. 4! Адкупім, адкупім. 400 000 войск з сабой вядзе. Сваціка, тудэма-сюдэма. Не 400 000, а 400 000. О, Ну, глупства, ну, усё роўна ж. Ідзе і гэтага спранжыновы касцёр з сабой нясе. Ой, ой, тудэма-сюдэма. Не нясе, а на паветры на машыне. Што лётаюць, во, гэны касцёл вязе. Ай, як на паветры Ну, я вязуць. же, во, хадзі-ка, раскажу. Собственно, на яе вушы. Во, Ой, во. сватка, калі пайшло ўсё да гары нагамі. А вось гэта дачушка моя, сакатушка. Ну, спутался з гэтым бязбожнікам. Ну? І хоць ты і вар на галаву лезь. Ну, глупства, сватка, собственно, маладзенькая. Лазы не шкодзіла. Лазы. Во. Дужа трудна паладзіць з цяперашняй моладзі. Во, во, во. Такое распутство на свеце, што, не дай Божа, ветер ва ўсіх па галаве ходзіць. Это ж вот мне калі сказалі, ідзі за Сцяпана. Я і пайшла без усялякай спрэчкі са сваімі старымі. О, сваціка, тудэма-сюдэма, так, во, і мой, во, мачыляпа. Як калісьці да мяне пасватаўся, дык бацька нябожчык і кажа: ідзі, кажа, бо ўсё роўна сябе лепш ніхто не возьме. Я вот тудэма-сюдэма, то-то-то-то подумала, ой, пайшла. А так, іначай калісьці было, іначай. Ай, глупства было. А ты, сватка, выпі, каб тое, што было ў памяці, не сядзела. Пачакай, пачакай. А, шчыпецца, каб яе гару. Шчыпніца, пане дабрудзею, бо чужая. Ой, а ці свацька Ешьте. заўтра будзеце на кірмашы? Ну, так трэба ж як сцігацца. Можа б, мамка, прыціснулі сыр? Бо да заўтрашняга не адціснецца. Ой, дзеткі, паспею, дай же вось з цёткай разгаварыцца. Ідзіце, ідзіце, мамка, я за вас з цёткай Во, пагавару. во, мы Ну, ўжо як пачакаем, ідзі ўжо. Ой, як сабе Прыціскай там свой сыр. А ты ведаеш, сватка, гэтага? А гэтага? Гэта. А каго? Каго? Ну, гэтага, як ён завецца, гэты. Ну, хто? Хто? Паўлінка. Хто? Паўлінка, як гэта завецца, што мяне сягоння падмазаў? А скуль жа я магу ведаць, што там татку мазаў? Ну, Ну, гэты. гэты! Паўліначка, Каб ён гэты. цягнуўся. А, як його Зяць, здаецца, зяць, зяць. Бык. Бычок. О, не, Быкоўскі, каханенька. Быкоўскі, вось як. Дык ведаеш, сватка, ён падлабуніцца да маёй Паўлінкі, дык што ты на гэта? Глупства. Чаму? Собственно, бычок. Не. І больш нічога. Не, І больш сват, нічога. сватка, заўтра знакам тым прыедзе абнюхаць, як і што. О, дык і вы з сваёй загляньце да нас. На нам чаго? А можа, які гандаль будзе налажвацца, ты прыкінеш, якое слаўцо, прыедзьце толькі. Ну, можна ж прыйсці блізка. Ну, блізка-то блізка, каб не было слізка. Вунь, на дождж як бы збірае. А ці татка каня паілі? О, не. Ага. Зараз пайду на... Ну. А, можа, рана са сватам пойдзем, я свайго Пойдзем, напаю, пойдзем, а сват свайго паглядзіць, ці добра прывязаны. Собственно, калі кабыла ўцякла, то тады мяне дадому жонка завязе. Праўда, баба? Што праўда? Калі б кабыла ўцякла, то тады ты мяне дадому завязеш. Каб ты тудэма-сюдэма бокам ездзіў. Ідзі, паглядзі, ідзі. Гэта ж у мяне вось памяці сышло. Так чаму ж нам не пець, чаму ж не гудзець? Хай у нашых хатачцах парадак ідзе. Рыбачка мая, Паўліначка, рыбка Якая ты ж я яго мая. люблю, цётачка. Мала што, дзеткі, тудэма-сюдэма любіш яго. Но калі бацька не хоча, падумай, а, што людзі скажуць, як проціў волі старых пойдзеш. А што там людзі? Яны з ім жыць за мяне не будуць, і па маёй смерці па мне пакутаваць не будуць. Пагавораць, пагавораць, да і перастануць. Дзетка, я вот тудэма-сюдэма, во, нічагусенькі табе не дараджу. Калі ён такі добры, ну такі разумны, што і сказаць не магу. Усе яны добрыя і разумныя, пакуль не ўбере каторы дзяўчыну ў свае рукі. І мой во, як калісьці да мяне пасватаўся, такі патульны быў, як цялё. А як ажаніўся тудэма-сюдэма, праўдзівым ваўком зрабіўся, о! Кніжкі мне прыносіў. Ага. Так хораша аб усім расказвае, як трэба жыць, як трэба ўсіх людзей любіць і шмат чаго. Ой, і любіць жа ён гэтых людзей неяк не так, як мы іх любім, цётачка. Усе ў нас кажуць, як звяры. Адзін на другога кідаюць, адзін другога цкуюць і ненавідзяць адзін другога. Ой, кажа, змалку дзён, усё ў нас ідзе не так, як трэба. Сляпыя, кажа, усе сляпыя, адзін над другім не маюць ніякай літасці, хоць усіх іх зверху дужаць, усялякія пошасці ды злыдні, ой як. Божа, глядзі ты, а? Дык я, о, дзеткі мае, чула пра твайго не раз чула. Кажуць, такі вот та-та-та-та-та добры, разумны. Ой, ці ж няпраўда, цётачка, усё было б добра, вось каб не тата гэты. Хоць немаведама, што рабі з ім. Ну, а ты пачакай, пачакай, Ритка Баяк, пачакай, пачакай. Ліха пераменіцца, і ўсё добра будзе, паглядзіш. Трэці ж год, цётачка, чакаем, і нічога ж не выходзіць. Трасуся і выглядаю толькі той часінкі, каб з ім пабачыцца, цётачка, павешуся, я павешуся, Ой, ой, павешуся, калі мяне з ім ой, разлучаць. мейца і сына! Што гэта ты такое напроціў ночы гаворыш, а? Тьфу, тьфу, тьфу. Матачка найсвенчая, што гэта ты такое надумала? Тьфу, на сухі, ідзі сюды, а? Ну, калі тут так пад сэрцам баліць, што і жыць не магу, цётачка. Ой, ну ніколі ж я ад яго слова благога не чула, ніколі. Ведаеце, цётачка, так хочацца з кім-колечы аб ім гаварыць і думаць без канца і пачатку. Ой, ну чаму ж я такая няшчасная, цётачка? Паўлінка, Бог тудэма-сюдэма найвышэйшы міласэрны, аб тваёй тут цяженькай долечцы не забудзецца. Ну, няхай сабе будзе, што мае быць. А я свайго такі даб'юся, або загіну, каб і следу не засталося. Чаго гэта твой татка так это узрушыўся на яго, а? Бо якім з мужыкоў? О, цягнецца. Глупства, пане дабрадзею, я казаў, нідзе не падзелася. Ну і Я трэба ўжо ж, дадому уцякла. трэба ж свату так дрэнна яе прывязаць яшчэ ў гэткую цемру. Каго прывязаць? Аж да гэтую. Кабылу! Ужо ж не цябе, собственно, пане дабрадзею. Дык дзе ж кабыла? Няма кабылы, дзе была. Так. Дык чаго ж ты тудэма-сюдэма не свянцоная ты костка? Это рассеўся, о, як у сваёй хаце. Не свянцоная, так мы зараз Вот пасмеем. я табе зараз мой як высвенчу гэтай пляшкай па галаве. Дык ты сваіх не пазнаеш, несчастны трус. Не-не-не-не. Дам гэтай вот пляшку. А, пляшкай. А божачка ты мой, божа. А чаго ж ты мяне пакараў гэтай п'яніцай? Гэтай куксамордай, гэтай недарэчнай. Што ў вас тут такое парабілася? Кабыла дзядзька уцякла, ці хто ўкраў. Сваток, чаго ж вы сядзіце? Бяжыце хутчэй дамоў, пэўне ж ужо там. Ну ёй жа не першыня. Тудэма-сюдэма, ці ж гэтую трухлявую калоду зрошыш з месца. Сядзіць жа вось анцэхрыство, каб яму пяту пагубілась, месца не Да не кранецца. дзедзініца, каханенькая, родненькая. Яна дома, напэўна, дома. А ты, сват, тудэма-сюдэма, во не сунь свайго носа. Калі Не сунь свайго носа. Ой, Дамоў, кабылу шукай. Собственно, пане дабрадзею, я спрытны, спрытны. На табе паеду. Пахвалёны. Пахвалёны, сваток. Эй, падла ты, эй, ламака, нарабіў работы. Ідзі дамоў, кажу ўжо. Пахвалёны. Ага. Ага. Ну что ты меня крутишь, что? Сватенька, а похвалёны? Куды Ты меня полез. Эй, ідзі, кажу дамоў. Шла! Шла! Ой! Ох, и даются же какие своячим знаки. Ну, дякуй Богу, две дюрки в носе и скончалось, позбылся уже. Ох, чему же нам и не петь, чему же не... Ну, Павлиночка, Катюшка, ну, ходи сюда. Павлиночка, детки, ходи посидим. Ходи, посидим, поговорим, поспеваем. О, не вози на глаза. Ой, а давно гэта татка ў гняды ўцёк з ляжанкі, і татка дамоў пехатой прытрапаў. Ну, что и было, то и сплыло. И более не будет, як кажут люди. Ну, паглядзім, завтра кірмаш. А ты не бойся, я кобыл зловлю. А каб и ты мне того зятя зловила, об яким я тебе сегодня говорил. Што ён конь ці вол, каб я яго яшчэ мела лавіць? Ни кони, ни вол, а так себе доенная жывёліна. Ну, дык татка яго і дойце, калі ён для вас такі дойны, а я і не думаю. Не думаешь? Не. Ничегосенько, коханенькая, родненькая, надумаешься ваши, як накормлю березовой кашей. Вот только погода была добрая. Он сказал, что на кирмаш не поедет, коли будет дождь идти. Ой, ліха не возьме, гэткі цукор не размокне. Коханенькая, родненькая, як сказал, так и будет. Ну, две дюрки в носе скончалось. Ці будзе, напэўна, завтра погода. Купіў я сёння каляндар нейкі беларускі, я кажа, крамнік, дык пытаўся яго, ці піша аб пагодзе. Да крамнік гаворыць, што аб пагодзе напісана ім болей, як аб чым другім. Скажу. Значит, паглядзім праўду. Ах, чаму же нам не піць, чаму же не А дайце мне, гэта маё, тата. Калі наш... Што гэта? Что ты там крутишь у руку? На, любуйся, які прэзент атрымлівае твоя дачушка. А яна такая и твоя, як моя. Уже ж, каб яна была моя, то была б такая, як і я. А ну, ходи сюда. Я пытаюся, хто гэта? А ці што там не бачыце? Якім? Да хай же пропадзе совсем. Таточка, аддайце, не рвіце. А ну, прочь пошла, коли гэтага знайшла. Ось я вам тут наразвожу шашни, коханенькие родненькие. Ну, пане другі, я казав, ніде не поділася. Ось сюди. Ось сюда, ось сюда. Сам тудема-сюдема. Поставил кобылу у вас под поведкой, а за плотом шукае. А за плотом шукаю. Дарма только ползали, ты следов приглядали. Ну, дякуй Богу, что знайшла. Знайшлася, сватика, знайшлася. А что там сватка за птушку такую крутит? На-на-на, руках? полюбуй, сваток, повіншуй мяне з А. такой дачушкой. Не-не-не, з гэтым гарэтыкам. Ну-ну-ну. О, Так это ж Ну? розумненький, Розумний. учененький, Що? совсем, яким сороком. Покажи мне, покажи. Во, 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 поковзайся трохи, поковзайся. О. Ты, баба, пилуй свою спадницу и панчоху, а мы зробим суд правый и скорый. Добре, сватка кажеш, зробим суд, і розсуд добрым складом над гэтым гадом, а який... А я зараз закомандую. Мамочка, адбярыце яе ў таткі. Детки, что з ім зробіш? Біцца ж яшчэ пачне. Стражнику покликать, справнику донести. Так. И инквизиторский суд зробить. Добре! По половине счастья готово. Ой, откупим, откупим. Таточка, аддайце, не верніце, ён жа вам нічога благога не зрабіў. А ну таточка. спать, спать! Пошла, коли гэтага знайшла. Спать! Спать! Усё! Спать, спать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Татка, загубіць мяне хоча. Гвалтам з хаты выгнаць. Ой. А теперь халтурного выпьем, сватка. Халтурнага! Па кабыле сваёй пі халтурнага, а не па чалавеку, якога і пад носкаў не варты. Павлина! Няшчасна ты вось куда! Это не Думаў ён, што ў мяне пасагу няма ж. Каханенькая, родненькая, не бядуй, не бядуй. Але ж калі мяне ўжо неяк стала цягнуць да гэтага бычка, ці як яго. Быкоўскага, каханенькая, Быкоўскага. Ой, пан Вінцусь! Можа, пані Адэльцы яшчэ шкляночку? Ой, дзякую, я ўжо напілася. Чаго пытаешся, пані Адэлька толькі дзве выпіла. А можа, пан Вінцусь яшчэ вып'е? Яно то, канешне, было б ужо і досыць. Але калі панна Паўлінка так пекна просіць, можна яшчэ са шкляночкі. Альжбета, а ты добра хаця прасіў старэйшую. Чаму іх так доўга Ну, няма? каб не прасіла, то прыедуць, пэўне, собственно, капнула заблудзіла. А што гэта сёння на кірмашы, якім асарокі не было? Каханенькія, родненькія, да кіньце вы аб гэтым свінапасе гаварыць. Я ўжо даў яму дарогу. Якую дарогу? А ты, каханенькая, родненькая, не слухай, вушы развесіўшы. Да лепей гасцей глядзі, а не то. Дзве дзюркі ў носе, і сканчылося ўсё. Ну, прашу паненак сюды прысесці, а паны кавалеры вазьміце сабе табурэцкі, дзе вы тут пасядзіце. Музыканцікі! Ціха, ціха, каханенькія, родненькія. Ціха, нехта стукае, трэба ісці ды глянуць. А то яшчэ ў дзверы не Ой, нясі, Божа, не жанатага ды багатага. Жаніць будзем. А як жа цёмненька? А каго ж гэта панна Паўлінка так выглядае? А таго ж не жанатага ды багатага. Нарэшце з'явіўся, дарагі госцік. Чаму ж так доўга чакаць на сябе нас заставіў? Пахвалёны ў хату. Przepraszam Państwa, co trochę припозднився. Але гэта вінаваты мой жарабец. Як панёс мяне з гары, што каля прытыкаў. Ай, І мяне выкінуў, і ой зламаў. ай, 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 ай. Так што ж мусіў другую калымашку ўзяць. Ой, простой замарудзіў. Ну, знаёмся ж, гэта Паўлінка. Каб ён так дыхаў, прыстаў конь, ды і ўсё тут. На маіх вачах купіў нейкую здыхляціну, дык яна ўжо яго і панясе. Брэша. Ну, прашу далей сюды, дзе бліжэй кут ідзе. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Proszę za мною клопоту не робить. Калі ласка, куточак пастаўце каля печкі. Прашу пана Адольфа да стала. Можа, гарбаты выпіце і закусіце чаго. Паўліначка, налі пану Быкоўскаму гарбаты. Bardzo dziękuję, bardzo. Bardzo. Калі ласка, пане Адольф. Bardzo dziękuję. Сядайце. А што ж у вас панства добрага чуваць? Да што ў нас чуваць? Старая баба не хоча паміраць, а маладая замуж ісці. Дык старую трэба прыдусіць, а младу прымусіць. Сцяпан, схадзі паглядзі, ці добра прывязаны конь пана Быкоўскага. Не турбуйцеся, панечка, я яго добра прывязаў. Прашу, родначку. Не, не. Ну, хоць і прывязаў, але сена, пэўна, не даў. У нас так госці як папала, а жывёліну дык трэба добра даглядзець. Паўліначка, Пан Адольф, прашу. Bardzo dziękuję, bardzo. А што гэта? Пан Адольфа конь хацеў разнесці? А як жа? Вясной 300 заплаціў і толькі клопату нажыў. Але ў мяне ўсё так, кожныя мае каровы варта па якой сотні рублёў. А які ж сёлета ўраджай у пана Быкоўскага? А нішто сабе, жыта нажаў коп са 200, аўса таксама са 200, ну ячменю сотню. Дык, а колькі ж у пана Адольфа зямлі? Ну, валочкі з 1,5, дык добрыя будуць. А, і лес ёсць? А як же, і лес ёсць таксама з павалочку, калі не болей. Сасна, прашым панства, ў сасонку. А сенажаць ёсць? А як же, і сенажаць ёсць таксама з павалочку, калі не болей. На самай рэчачкай, прашым панства, мурог, што шафран. А, дык у пана ж Адольфа усяго з паўвалочку ворнай зямлі. Ну, дык з добрая павалочка. У нас воранай зямлі мусіць тры валокі будзе, і то столькі не нажаць. Дык пан Адольф, відаць, лепшы за нас гаспадар. Хо-хо-хо-хо. У мяне гаспадарка ні ў чым не зблішча. А мне і жонка будзе лепшая, як ва Каб не ўсіх. ўдалася толькі наравістая. Цікавасць, а пан Адольф ужо затаргаваў сабе якую? Ну так, але гэта пакуль што секрет. А мне пан Адольф скажа? Ну так, але перш татусе і мамусе. Прашу рączку. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. А пасля ўжо вас, панне, на самае вушко. Вось дык добра, пан Адольф, як ведаў, што я трохі глухаватая. Боже мой, што ты кажаш? Трэба шэрсці Як на нос паводзіць, каб глухавата? па дзесятаму заказаў, як жонкі Ай, купляць. я- А пан Адольф, здаецца, у нас першы раз. А так першы. Ой, так пану трэба даць пацалаваць старую бабу. Пан Адольф толькі да маладых ды багатых лас. А старыя ў яго ў рахунак не ідуць. А праўда, я толькі да младых маю імпэт. Цікавасць, а да каго гэта маеце такі імпэт? Да дарагіх кароў ці да дарагіх кабыл? Вот і Паўліначка, пан Быкоўскі мае імпэт толькі да маладых дзяўчат. Але ж толькі да младых дзяўчат. А кільчака часам з гэтага не нагоніце сабе на язык? Што ты, дачушка, ці пан Быкоўскі конь? Конь не конь, а скотина, видать, парадная. А пана Павлінка wszystko мне компліменты гавора. Ага, компліменты. Музыканцікі, нешта ногі чэшуцца. Так і хочацца з панам Адольфам сыпнуць лявоніху. І я такіх мужыцкіх танцаў не гуляю. А якія ж вы танцы гуляеце? Я гуляю герцпольку, хадзі спаць, манчызы, падзікварту. А можа, мы паспрабуем з панай Паўліначкай? Калі ж я гэтых мудрых танцаў не толькі што не ўмела, нават ніколі і не бачыла. Не турбуйцеся, пана Паўліначка, я навучу вас на ўсе лады скакаць. Музыканчыкі, зайграйце пану Быкоўскаму герцпольку. А мы этого не умеем. Прzepraszam. Ну, а пойди спать. Ну, што-небудзь. Пойди спать, таксама не умеем. Ну, а падзі кварту. А пра гэта першы раз чуем. Ай-яй-яй, так і не наўчуся я гэтых панскіх танцаў. Не турбуйцеся, пана Паўліначка. Я буду выцілінгаваць на язык. А вас, пані, прыслухоўвайцеся і вырабляйце ножкамі так, як я. А, значыцца, будзем гуляць пад язык. Так. Правую ножку ў правы бок. А левую ножку ў левы бок. Ага. Галоўку ў правы бок, а задам пад парог. Там. Ой, przepraszam, прашу. Раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дядька Франциск! Ох, хвалёна! Навекі! А што гэта за такія выкрутасы, як у цырку ці ў сумасшедшем доме? Гэта пан Адольф пану Паўлінку новамодных танцаў навучае. О, можа, то ж можна і далей выкручвацца, як у хваробе снежнай. Нікем я да навукі не. Пана Паўліначка, я przepraszam. Я przepraszam. Гэта толькі трудна першы раз. А пасля ўсё пойдзе гладка, як кугаль высмаліць. Сваценька, туды вось. Дзяўчаткі, шапатушкі, цыпанькі, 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 цыпанькі. Паўліначка, собственно, вы не зважайце на яго, ды танцуйце, пакуль казінец не ўбіўся ў ногі. Праўду дзядзька кажа. Будзем гуляць, на што час дарма марнаваць? Музыканцікі, зайграйце, калі ласка, польку, але такую, як ведаеце, каб аж свет ходорам пайшоў. Танцавала рыба. есці перастала. А ў гародзе ячмень родзіць, а да мяне Якім ходзіць. Ты радзі, ячмень гусцей, хадзі, хадзі, Якім часцей. Сядзіць голуб на галіне, салавей на ветцы. З адной дзевачкай гуляю, другая ў прыкметцы. А жаніся, не ляніся, будзеш панаваць. За той будзеш свінні пасвіць, другой заганяць. Наша поле камяністае, не праехаць, не прайсці. Нашы дзевачкі фарсісты, нельга к імі падысці. Я фарсуха, ты католік, не руш мяне за падолік. Мой падолік шоўкам шыты, хто краля, той будзе біты. Ну, схватим панадуль до танцу, а сватка? Собственно, хоць у кішэні пуста, затое ногі сыплюць густа. Яшчэ як. Каб яму ды мой розум Ой, раставаў. не, не, Праўда, а? Скажыце. Пан Адальф! Пан Адальф! Прашу! Прашу. Прашу. Пан Адальф, я чула, што вельмі пекны голас маеце. Дык можа, спяеце нам што-колечы? Ну, які там пекны. Так сабе. Ну, конечно, лепш, як тут вот у другіх. А якую бы пана Поліначка хацела? А ўсё роўна хоць якую, ну, якая у пана Адальфа лепей выходзіць. О коханню. Просім, просім у коханні. Просім, просім. Ага. Пачакай, пачакай. Сватка, што ж такое? Мабыць, трэба. Памывай звонком небі, лятаю лебедє. За нашого кохання, певне, ніц не będzie. З нашого кохання... А такі ж нічога не будзе. Сватенька тут для вас сделал. Пана! Пана! Хіба ж гэты галымбі плываюць, лабэдзі лятаюць? А вы за то, что перапыняеце, болей петь вам не буду. Так, Не зважайце на іх, я дома блазнот. Блазнот! Ой, не разумею. Ну так что ж. Паўліначка, дзеткі, просім. Пан Адальф, прабачайце. Нас няўмысне вылецела з валцом, і болей не будзе. Болей не Не Просім, просім. Завядзі яшчэ сваю шарманку. Яна проста ў цябе як грамафон трубіць. Што вы мяне цягаеце? Просім, просім, пане. Ну, ужо буду, ужо буду. Просім, просім. Але калі хоць раз перапыніце, дык заўсім тады загневаюся і болей петь вам не буду. Ах, так? Так. Просім, просім, у коханні. Гляджу я без толку на хладную шаль и черную душу терзая печаль. Ці ж пан Адальфа чорная душа? Пан Адальф, а чаго ты глядзіш на яе без толку? А вось за тое, што перапыняеце, болей петь вам не буду, хоць на каленях прасіце, пейце сабе самі, калі такі разумны. Стаем, калі пан Адальф такі не кідаеш, Что мы сняем, Павлиночка, что мы сняем? А што за месяц? О, что за месяц? А пасля другую. Што за месяц, мужицкая, я такі. А пан Адальф хацеў, каб завялі. Гудзелі. Ну што, згода на гэта, згода. Толькі з такту не збівацца, глядзець, як я буду рукамі такты адбіваць. Не збівацца з такту. Будзем старацца. Музыканцікі. А якусь бы тут яшчэ. Чубарок, Вадуша, хацелася чорна галка. Тимоха! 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 Музыкантики, Тимоха, рэп! Як правёў мяне Тимох. Было цёмна на дварах. Ну, Тимошенька, бывай. Ай-ай. А ён кажа, пачакай. Ай-ай. Хоць хвіліночку постой. Ой-ой. Поговорим мы с тобой. Ой-ой. Хоть хвилиночку постой. Ой-ой. Поговорим мы с тобой. Ой-ой. Сердце стукнуло в грудях. Яшчэ пойдзе по людях. Не цалуй мяне, Тимох. Што ж ты робіш, мой Тимох? Ну, Паўліначка, ай, зараз я за каманду, мне розум спрытны, я тонко понимаю, что я раблю. Нет, Кинь ты туда-сюда с поля сходить. Ну што, напіяліся, так можа і зноў пагуляем? Я за команду. У меня розум спрытны, я только понимаю. Пан Адольф! Пан Адольф, прашу! 20 хвілін. Сядайце, панове. А што гэта панадавіц надуўся, як мыш на крупы? Відаць, панадавіц закахаўся. Ну і што, калі закахаўся, дык што ж такого? А мы з панам Адольфам зікнем, Лявоніха, сапраўды зікнем. Адпусціце на мяне, грэшны, болей ці ўдасца так весела з вамі паскакаць. Ну, калі ўжо панна Паўлінка так пекна просіць, дык можна і Лявоніху, што ж там надта такого? Лявоніху, Лявоніху. Свацейка! А, сваток? Тупнем! Тупнем! А вы сватьте, коханенькая, родненькая. Музыкантики! Раз! Ой, Лявонька, сынонька, была ты, Лявону мне посолила. Ой, Лявонька, сынонька, я не ходила под капусту. Хоть капуста поросла, не пятой, не пойду я полоть за тобой. Не поди ты ни с капустой своей, не суши ты молодости моей. Ай, Лявонька, ты жонка моя, да не мытую кошульку дала, не мытую, не качаную, у соседа подвечаную. А, мой сватка белорусенький. Собственно, добродею. У поперек, музыкантики, раз! Ты березка моя, ты березка не черебряная, твоя листья не серебряная, наши девки не поседовые. А коли ж я в матульке жила, то я крижиком садочку цвіла, не сталася злому духу мужику, сушив я кріпінку таку. Ой-ой-ой, ну и дала ж твоя баба дыхту, аж лытки трясутся. И твоя, коханенький, родненький, не отстала. Аж чуть дыховицу мне не нагнала. А вот вы тудема-сюдема коваленые мяхи. Правда. Неповоротливые. Таки сдается вам, что нехто никого дыхту дал. Правда, сватенька, только коля пляшки крутится, а не с зареженными жинками да явой. Сватенька, добро, что вспомнила. Ну так пора уже честь стать, певно, для полночного князя. Час рухаться додому. Час собрались таки нарешті. А може б я ще трохи погуляли, а? А кому далеко, я ну так, а кому близко, так може позабавляли. Ну, тетушка, мы все разом у купе пойдем. Ну, дык хай музики на дыходной хоть марши заиграют, каб веселей усім снилося и моцно-моцненько усім спалося. Ага, ты не шкодя, ну, коханенькие, родненькие, заграйте еще что кое-что на доходный дорогим гостикам. А там две дюрки у носе. Пацішэла трохі ў нашай хаце, няма ўжо каму скакаць. Было шумна і будзе шумна. Чаму ж нам не пець? Францысь, Ча? як будзе вяселле Паўлінкі, тады ўжо. Ну, добра, свацейка, кажаш, вяселле, а? Прашу ручку. Ой, адчапіся ад мяне, братка, адчапіся. А на яго вяселлі такі ніколі не будзе. Значыцца, і шумна не будзе. Ну ці ж у бацькоў маладога не хваце на вяселле, панна Паўлінка. Ну, хваце, не хваце, вяселля такі майго ніхто не ўбачыць. Каханенькая, родненькая, яшчэ я на то ёсць. І ў сваёй хаце гаспадар, а не госць. Паўліначка, дзеткі, прыбірай са стала. Добра, мамка. Прыбірай. Ай, ці то свінні елі, ці то шляхта папасвалася. Гэтак твой стол выглядае. А пан Адольф мне паможа? Калі патраплю, дык чаму ж не, панна Паўліначка? Дзеткі, а вы, можа, пасудак на тую палавіну занеслі? Ой, мамка, я сама потым занясу. А то я баюся адна ісці з панам Адольфам на тую палавіну. Відаць, дзеўка улюлюскалася ў мяне па самую шыю. Совілась Богу стварыць гэтую чыталу недарэчную. Паўліначка, лепш старожа, чым варожа. Ай, а ты старожа, не мені попуску. Ну, што ж там? Думай, лепей дамоў дабрацца. Дамоў пара. Пахвалёны? Навекі век. Сваток, ну, дабранач. Дабранач. О, Сваток, дабранач. Дабранач. Пахвалёны? Пахвалёны. Дабранач. Ну, Ну, дзеткі мае, так ужо пошли, ага. Ой, ой, Я. ой. Ідзі ўжо дамоў. Ой, не так, пан Адольф, бяры шклянкі, не Я так. хацеў, я так не атрымаў. Ой, ну і скрабна ж, не раўнуючы, як вол да карэты. А панна Паўлінка ўшыстка мне кампліменты гавора. Ага, камплімент. Дурню плюнь у вочы, а ён скажа, дождж ідзе. О, а ты што, табаку важыш, а? Ідзі кладзіся спаць, тут жа ж табе не карчма. А спаць, спаць, каханенькая, родненькая, для чаго калядкі добрыя святы? Што падняў да на палат. Гей! Ну, пан Адольф, як мая Паўлінка падышла пад мысль, а? Ой, важная маладзіца. Хоць сёння гатоў з ёй Ну, жаніцца. так тупа і калі я толькі смела, я на дзевку падатліваю. Можа, мае трохі кімуху ў носе, але тупа і ўсё. Я да ўсялякай патраплю падлізацца. Ну, так падлізайся. Ну, ладна, дабранач. Дабранач вам. Дабранач, пан Крыніцкі. Дабранач вам. Дабранач вам, пан Крыніцкі. Дабранач. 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 Паўліначка, а ты, можа, ў карты пагуляеш з панам Адольфам? Ну, ды мне ўжо час збірацца дамоў. А што, пан Адольф рассыпаўся, што маецеся збірацца? Ну, каня ж маеце не жартачкі, і заедзеце яшчэ. Конь мой добры. Ну, такі чаго спяшацца? Гэта нам старым, як кажуць, такая рэч, пад'еў ды на печ. А, ну так ужо пойду. Што чаго добрага застанецца, бяда будзе. А пагода сягоння не дрэнная, нават месяц свеце. Будзе добра пану Адольфу дамоў ехаць. А, хоць бы і дрэнная. Дык мой шарабец мяне момант навчыць. Паўліначка, а ты ўсё-такі пашукай карты, да пазабаўляйцеся. А я ўжо следам за дзедам. Натупалась такі за дзень пайду. Ну как, ну прашу, прашу, цётачка. На нас, младых, не зважайце. Мы тут сабе самі пазабаўляемся. Прашу ранчку на дабранач. Дабранач. А, ну, дабранач вам, цётачка, дабранач вам. Дабранач. Дабранач. за, Паўлінка, там шука? А таго, чаго яшчэ не маю. Карт. А, карт. Так, карт. Поливаю гони. Лятаю лебедь. Буки, буки, буки. Буки, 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 буки. Ну. Прашу дэлікатней, пана Паўліначка. Ну, як пан Адольфу спадабалася наша мужыцкая гульня, як я ўважаю, дык у вас лепей Лявоніха выходзіць, чымся тое нейкае падзікварта. І прыпеўкі знаеце. А колісь навучыўся нейкіх мужыцкіх танцаў. Мужыцкіх? А як пан Адольф думаў, хто мы? Хто? То ж таксама мужыцкага роду. Першы раз чую. І пан Адольф таксама мужыцкага роду. І я? Але. Зараз кожны чалавек мужыцкага роду, хоць каторы прыкідваецца панам ці графам. Ну і што і гаварыць, Адам і Ева і то былі мужыкамі. Адам і Ева? І Ной, і Езус. Што я чую, пана Паўлінка? Адкуль вы гэта ўсё ведаеце? Не скажу. Ну ты скажыце. Не, не скажу. Ну скажыце, пана Не Паўлінка. скажу. Ну, добра. Добра. Запытайцеся. У кого? У Якіма Сарокі. Ён вам усё раскажа. У Якіма Сарокі? Пливаю в голембі, літаю лебеді. З Нашого кохання, певно, ніц не będzie. Пан Адольф. Пан Адольф! А ці жениться хочете? Ой, страшенно хочу. А пані Павліці замуж хочеться? Ого, ще як хочеться. Коли удасться, так може ще й сьогодні пойду. Сьогодні? Я ж ще нічого об гэтым не говорив з вашим таткой і мамкой. А б чим об гэтым? Ну, а тим, як я буду жениться. А пана Павлінка замуж ісці. Ой, мне ж спать як бы хочеться. Што, хто не прийшов? Хто не пішов? Я кажу, каб хотя дощ не пойшов. Бо я так шкадую, так шкадую. Кого, пана Павлінка? Пана Адольфа, каб не змог, што ж нешта вось тут трасецца. Я пану Павліночку так шкадую, і цяпер, і потым. Калі гэта потым? Ну, тады як мы будзем. А, ладочки. Прошу, ладочки. Прошу, пана Павлінка, прошу. Ага. Прошу. Прошу. Прошу делікатней. Прошу. Вось за тое, што пана Павлінка абыграла мяне ў ладачкі, возьму, ды й паеду. Сабраўся такі нарэшце. Добранач, пані Павлінцы. Прошу чекаць. Я прыеду па канчатак. Забярыце яго лепей цяпер. Кого? І канчатак той. Ха-ха-ха, пана Павлінка wszystko мне компліменты гавора. Вось гэта дзеўка, не раўнуючы, як 100-рублёвая кабыла. Такая ты для мяне жонка. Плываю голембі, лятаю лебеді. З нашого кохання, напевне, щось буде. Пливаю голембі, лятаю лебеді. З нашого кохання, напевне, щось буде. Добраноч, пані Павлінці. Прошу чекать. Я приеду по кончаток. Добраноч. Добраноч. Przepraszam. Поливаю голембі, лятаю лебеді. А той, може, б лепей не прийшов. Може, не прийде? А калі не прийде, то значить, ён мяне ўжо не любіць болей. Не, няхай прийде, а там што будзе, то будзе. Ну, гэта трэба паваражыць. Прийде, не прийде, прийде, не прийде. Прийде. Прийде, не прийде, не прийде. Прийде, не прийде, прийде. Прийде, прийде, мой миленький. А цяпер любіць і не любіць. Ну, гэта трэба на карты паваражыць. Любіць, не любіць, к сэрцу прыжме, к чорту пошли. Любіць, не любіць, к сэрцу прыжме, к чорту пошли. Любіць, не Трэба паслухаць, ці спяць старыя. Спяць. Храпуць, нібы суконкі дралі. Так. Што ж тут узяць? Ага. Гэтак дык трэба забраць. Так мне да тварку ідуць. Ой, чаравічкі мушу забраць. Ва ў чым жа я з ім бегаць буду? Так, гэта таксама. Шнуровачку. Шнуровачку таксама возьму. Бо хто ж яе тут без мяне насіць будзе? Пришел, такие карты правды нагадали. Кто там? Я. Кто я? Темнота страшенная, ничегосеньки не видать. Я ж не познала. Ой, почекай трохи. Только подушки свяжу в колдру. Мало что не треба, а я возьму. Уже готово. Пераймай. Яшчэ пераймай. Почекай. Только с боковки верхнюю вопратку возьму. Треба себе покинуть. Маточка Найсвеншая, что же я наробила? Альжбета, глянь, что тут у нас? Найсвеншая! Ой, Альжбета! Гвалт! Светло давай! Стрельбу, стрельбу давай! Злодей слови! Злодей! Ой! Да это ж Паулинка! Скуль ты взял того злодея? Это ты куды манилась лететь? Замуж хотела идти. Праз в окно! А коли мамка и татка праз дзверы не пускаете? Злодь давай его сюда! Поймали его! Давай его сюда! С гэтымі котомками, во, каля вашего окна тулялся. Тулялся. О, злодюга. Выховщик! Злодей! Это ты хотел мою дочку украсть, злодюгу, я... Пан Куницкий, я збився тут каля вашего сада с дороги. Я хотел запытаться праз окно у панны Павлинки, кудой выехать. А они мне свое А вузлы с хаты повытягивал. Я вузлы? Ой, сватика, может, и шапку мою украл. Что? Снимай. Голову свою сгубишь. Это ж домов добрались. Толькі тады агледзеўся, што шапкі Што няма. А на што баба, каб усяго пільнавала? Але злодзея, злодзея. Каханенька, родненька, гэта за яго хацела замуж уцякаць. А ты, каханенькі, родненькі, не мог як след па-хрысціянску маю дачку ўзяць, или як злодзей. Мы з вамі Як мірутнік з-пад цёмнай гвязды праз акно хацеў вывалачыць злодзюгу. Вон з хаты, каб нага твая не была. А, трымай яго! Трымай, трымай яго! Паўлінка, золатца, едзем! Якімачка, як жа? Коні напагатове, Паўліначка. Давай хутчэй. Не пераймай, Давай, Паўліначка. пераймай. Ну, а зараз і мяне. Паўліначка, цяпер ты мая навекі вечная. Ну, Ну, не я твая, а ты мой навекі вечны. ну хай будзе так, як сора казала, Паўлінка. Ой, хлапец, шляхецкага заводу. Маўчы ўжо. З усялякай рызыкай, далікатнасцю. Свацейка! Свацейка! А ваша! А Ай, Ай, Дамоў забрацца ніяк не можа. А дзе Паўлінка? Паўлінка! Каханенькі, родненькі! Ой, ідзём сюды. Паўлінка! Ды з Якімам! Дзякуй Богу! Я ж толькі хацеў запытацца праз акно ў панны Паўлінкі, куды выехаць. А они мне... О!